Hola damas y caballeros, hoy les voy a contar otra nueva historia. Hoy les voy a contar una historia que me pasó a mí, donde escuché un ruido extraño, y ese ruido extraño era una niña. En ese momento, yo estaba con mi mamá trabajando en su puesto, cuando tenía que bajarme a mi casa a dormirme, ya que en ese tiempo yo tenía que dormirme temprano para ir a la escuela. Entonces, de repente yo estaba ahí cuando me dice: ya bájate, hijo, nos vemos mañana, descansa y duerme bien. Yo le dije lo mismo y me bajé. Mi entrada de mi casa son varias, ya que es un callejón con varias entradas. Hay una casa muy grande que es un terreno inmenso, donde tiene como unos 7 árboles. Ahí espantan. Cuando de repente escuché ruidos de bebés llorando, yo dije: ha de ser la otra casa. Ha de ser la otra casa que está al lado. Ha de ser un bebé que está llorando, pero yo no sabía que había un bebé, ni sabía que alguien había estado embarazada. Entonces no me preocupé. Cuando a punto de entrar a mi casa, escuché a una niña que me dijo: ¿jugamos? Yo me espanté y empecé a voltear a ver a todos lados, pero no había nada. Cuando vuelven a decirme: ¿jugamos? Volteé a ver hacia las escaleras que la entrada de mi abuela, y ahí apareció la cara de una niña asomándose, viéndome. Yo me quedé paralizado, que no podría ni abrir la puerta. Entonces yo agarré, abrí, entré y me encerré. Y hasta ahí terminó todo. Al otro día le conté a mi mamá y me dijo que en la casa de mi abuelita estaban pasando cosas raras. Lo que les acabo de contar era esa niña. Esa niña está espantando a mi abuelita y me tocó a mí conocerla. Cuidado, niños. Respeten a sus padres, háganles caso, no les falten al respeto, porque si no, les va a pasar como a mí. Soy Miguel Bros. Hasta el próximo video.